Grace Pulpit, broadcasting Jesus Christ, the living way of life. It's Grace Pulpit time. Tell a friend. Praise God, it's salvation time. Tell a friend now. Salvation on the way. All angels on board. Archangel Michael on duty. Grace Pulpit. Tibiani naramo onena nena order for Grace Pulpit sunye yankopon e de nkwaje no atoaye e woye pon ano ye frɛ me Adomba Beki Dimechi ne yankohwe Grace Pulpit nyame nsira obebi a wo bia amen Nkwaje emre na so enti me to nsafro wonsu fro obi ne ye nyina share Grace Pulpit. Grace Pulpit men are so free be no be so bo be amane and found be also as a minister of God we now join the frey na man na we ka ye ho e ma oni wu so be ka otwedi akwasema kira man sign. Grace Pulpit with podcast Jesus Christ, the living way of life. Bachamino Mwana wo Mojima wa lugu ikemajamo imoe Logo ikemajamo imoe mauli chacha mauli iwabio sege kiwajo sio nene malemyo kiwajo sio nene mayelo kwa enyeliame kama piwake imamule ibio sigi kiwajo asio nene malemyo kiwajo asio nene mayelo wa enyeliame kama piwake imamule ibio sigi kiwajo sio nene malemyo kiwajo sio nene mayelo kwa enyeliame kama piwake imaule ibio sigi Today I'm ponyame yeda wase ye okese ye tuntun ye kanfo se ehwe ne ma waye na esi asidan kwa na esfataw apa yesu e ba be hye wadwuma de na se ye jade obema ya asem na hye onyakoponsa esasa wankasa ba ma honkoko na bewra ne mu na de odi asema no wa chamai na nse bibia wie pe e de asida a eni ewie de be ma de mutine abompa amen amen hallelujah. Better Christ Church. And that day Better Christ Church. Asafu ningo konya. Asafu ewo okonya. Wana moncho sanikupa. And then yakupa asema asempano. Ke afia kama homo. Se enka fantujwa. Ubutui. Yasutie. Be wasui kune jio waka weku ya. Edu baby a se wie na de ko baby. Ko je benem ngomyo ideo. So hwe se na chiro no kan ya na. Ya ko anwe prayer ka si film. Se ya fan pabo ene ni wa hie wa ene nehi. Amfan hwe ye hufi ya. Mana ka bino nge gidigeme. Ewu adoso bebre. Duku chow ila boy. Olankitu ana mu. Jaka ko wa hie o nehi. Se ya hwe ye. Wa bo mountio. Na ya nya sutie merade ya. Bisu ni mount mu koso. Yendru baby a nyakopon se yen. Ko o ya. Obeko. So mon ka pe odi machu odi rade be opoma jase uma him kayim ngani no chuyo banya jidi wa juma no wa jayo nele nyakopon osom no hu no wona ne masi kanumbo hu so o jan se nipa ne mina jele ngamu mi no kwale omo amusom no hu o no kure mu bayi obo mo ho bayi ko yo no ne pe o henyilo ngo jio so wa hwe hu so ya obon sam afawiase daga bene yesu ba bra yesu ba e obon ba ngule obon sam be fa kaya ni akale so kwa koso na yesu nyimo binyimi yiwe yesu o chenkom abusem bangule abusam be fa kaya kunya kale so kwa koso kale ni fu ablo no o so no hwe ni o kwan bebre so
Nyabukura ni dedio. Ewie kra no ka chen se. Ka ye yukuko. Odi ko gina people so. E de ke je to bam. Aka chen se on hwe form ho. Ke e ye jim ne ma fo ni mu chipe. On hwe wi ase afefo de nyina. Ida safio. Ni anu safo ano. Engadi. E kra no. Le ke pos ne jale. Se o buku to gina so som na. Keke e bo hale ni la chu. Odi ehia ne bia be ma no. Hallelujah. Amen. Le pèse Satan. C'est bon sam. Et quand Yesu rebelle démono. Ose Yesu hwe ya sana maka kira wono. Yesu dit Satan. Na Yesu ka kira so bon sam. Di no kasi. Fimi suko. Ne akeje obofo ba somo na bosantufo. Na si o so abofo ombe Ba somo le. Ombe son no na bosam jane. Hallelujah. Amen. Le personne. C'est comment non c'est film ko. C'est un maye ne na tintin wo ka wo iku. Abusam ya she baby. Tu chowe na wa ka wo. So o hwe nkola ba c'est emlante baby omudi omo hye. Ni na nga pele ne esule ne se enye ne pe ape. Dia tam dia ndru ko dia also ye no oye. Ya ka abusam wo le fo ko ke nyese ka na ska ne. Abusam do not baby so di na chipo benye sika. Hallelujah. Amen. Donc ma frère sinon mi. C'est vrai. Il a no legio. Des personnes abusam nga no ye. Abusam di wi ase so. Lo ko hye one hi. So wan hwe ya. Keko e ko mo ba he ko. Odo be fa baby. No ina ni makota. Ko aye first John. Yone sande yone keke wo mine tondo keke. Enu first John chapter 5 verse 18 and 19. Loko apene hi. Se ye de ya. Mo mabo wa he. Yakopon be boy ho ban. Ne ebi ne satan na wa he bro. O mabo sam enya ye ho kwan. Siko an me bro. Kuti pe. Se ma kwan tie wa pe. Satan na wa bro. Obo sam enya ye. Ko mo pe. Odi ye be ye. Ko ma ahio no. Odi ye be ko yare mu. Ko ma agbenu. Odi ye be ko wo mu. Ko ma patam. Odi ye be ko asaye mu. Ya kan mangu mu ka he no mo. Utsumbe no mangu sikai. Pe odi ne manu diska. Odi be ko be bia o pe odi sika be ma. E musika ka wala kai. Odi sika e da wi ase. Ne Yesu mu afusi. Ne Yesu trot wo. Ka ide abusan ke Satan hokas. O ka cha abusan sa abusan ko echi. Leo Abranti. O mu mademo. Adanfo be ka kira. Ba yo pio ska mamba. Ko sisi obenye sika. Onyesi. Odi nechi. Ke ko anwo. Akwaje. O ma pe ni no lai. Odi be ya niam ye nya. Ma pe ni no so. Odi be ya niam a ope. Hallelujah. Amen. Se onya beke. Na so we wi ye be tiawa. Eja kan pimo ne hamu. Ne nya kupon e de. Mo ska ngedi. Kupon o sia. Ede ka sele mo nya agbelu. O ka cha ne chafa so mo kokko. Ne panyam. Mbie nam nenum. Sika chungem. Sika kokko Ni do ani ka wuhi. Mo tona mo fa. Ko le mo no nyesi nga no kwalem. Nya kupon na so di ne chi. No chu ka no fano ka hele. Na so di wakuma bibia ma. Le bro ne magune ma hoska. Oni kwa be fa so be mo sika. Le bro ne magune ma no so. Oni kwa be fa so be mo de. Mo no mlo. Nya kupon ni pa. pa. So mo blek ila on na fucho. So mo ka chen so pe so be nya bebre. Ma ku yi no. Ah o de be ma ne. Mo hele ni ne so. Erade ma ne. Bi aka no bi osika. Osibra wan bisa misika. Ses nya so bi mi. Ah obisa mi adwen ni nya. Mo ni ongela chu. Bi de aka ni nya be ka mo. Nya sahi. Nya sahi. Ewa nyansem. Ne Kristo. Ya mo ma ho ni no la. Yakopon be mo de ope. Do ke do ngale juga. First John chapter 5 verse 18 to 19. We know that anyone born of God does not sin, but who was born of God keeps him, and the evil one does not touch him. Hallelujah. Amen. Nene ejimongo. Yo fi Yakopon. Ele nene hi. Onim de ye. Onim de nye. Tuna mbila ngangale jo. On de wan hu de acho. Mon bio. Osinya Yakopon ni pa no. E bayi. Obone ho ban. Na busam ne hibo. Busam anya ne ho ban. Dokumane abusam we bro na pe. Se o ba na se busam enya ho ban. Na chese. Mon bodwe. Yakopon ni nje. Bro ya ha. Se na okono. Lakini ne ele yeyam. Osi di oni bone. Ne ngumon kape esum no pe. Ah odi Yakopon ya se. We ya wo kutisi. Wa onfa ne hu ko hye ya chiwe ne go ne odo ka saka wako onko nya saka we bia ya po sika ko we bele chene saka na onko jiske dro bia kwa ne ko sa onya jiske kwa no we nya ya sisi we ne ko onko dada obi ne ka na sika ko afa nya sika ne ka pani ne layo de de nya ne ka boy we onfa si ka ka ne kle onko to ka ne mahim antrem bina mangale jojo sana mutron ake mon bi obayi esi Yakopon ni pa no bo ne ho ban abusam ne hibro obusa anya ne ho pe ko ya mesine jugogbo esi se ko ya so no so be ne kana bule na mu sa yo na ekunu ne bo we kana bule obu si fie na ekunu ne helo le kana bule to ka na ekunu ne ape yo kana bule ko ya na ye hwana na ekunu so bisiken bisa hu se ne mo de jino ne de Yakopon kan ye ke je machane ye ni ne ko akane no meyo ne ne wakane no meyo osi de onko de o wa onko de e kan bi obayi ya mi ni pa no bo ne ho ban ne abusam ne hibro
na abusan me ba no e bo ne ho ba abusan nya ne ho kwan. Hallelujah. Amen. The couple na abusan bi bo na. Say ni ya abusan nya ho Verse kwan. 19, okay me. Verse 19. We know that we are of God, and the whole world is in the power of the evil one. Hallelujah. Amen. So na ne demo. Eke wale ke mo bi meji wo mo le. See ani say nya me maso. Se Anso. Dio. Ewi ase. Abusan le ni. Obonsam na eji so. No fin no ko. Bibia mu. Igmo jem no ko ke wo lakai. Odi wi ase mu niam edadai. Ne ko apo ne. Se anye ni. So le tu laka wo ska. Ne wo ska ke laka dio. Odi ska adada wi ase. Ne wa fa ne ke laka dio. Odi afefo de wi ase adada wi ase. Ne ko bro ne lai. Obi ape akwanya. Ne manaska. Ko abefa sanye ska. Osafo. Osafo. Eska la. Opeska. Ko kale Romans 16:18. Kan Romans 16 na. Eke. Jema champi mo na jai. Osisa nko fanya nyame na omuson. Se awanyam doko kan broni. Omo de omanu de de dada Ne ko. alimo me. Omo nim nyame. Le ahayom ka impision me. Omo gidi ensipi no. Atwi. Omo akoma. Na kala aka nami mi. Omo de hwe omo anu aduan. Your brofin ma chung. Nti kwan bia so Na obefa. abusam la kan ma wo ska me ma me de ni ma yi. Obedkan. Asafo bi ko ngano na yo. Asafo maybe ebreo. Ne ko doctor Obi da ho yare sabia wo. pe komo. Efa ne. Se bi pa na ma hani ma yi. Kwan abefa so ombenya sika. Le ke abusam le jono. Nti busa na Wa je ni. Nti en Ke bi de bole no mo bi mo ba. Da nyakopon ni nyame nipa no beba no. Ne ko amana. Nyame ba no beba no. Wono ko ko hin. Wa o ye hu se wo ye. Se ne ko ngekene ngo brofon. Na so bibi kakra bi su wo wafam. Ne jamaw na mo bo. Agi nyakopon hu mobo. Hallelujah. Amen. Bogo nyasino ni la pejo. Nti enyumre de me pesa me ka chane se. Ole ka satan le jono. Pesa hu se bosam na di wi ase so. Wa je wa no Ti ni. en hwe ye hu si. Ena je oni mo join. Nti o de yare E mo hia. o de ahokere Ba poem. aware seye Ha o mi. o haw Wa bila wa ne wa fo. ya pe ba ye Join nya basa basa basa. yare basa basa. Ke bueno kuti kuti kuti. Eni owuo basa Yo basa. mo to balio me. Ti nyakopon ehihye odifo Ka no. chalio me. Eni omo amusa yare. Ka edam ho me. Omo gine mu man. Hallelujah. Amen. Lo ne na halo ko ni mo bayo. De nti amasa ne ma yi ba Ko no. gwa no. Se wo fa mu. Ke mo na mo bo. Yakopon be hu mo Ko bo. yuhi. We di hu. Hallelujah. Amen. Lo ko Isaiah 61. Isaiah 61. 61. Verse 1 going. Verse 1 going. Imu wango konya. Esi wo kwanya. Yo ke ha mi no mi ba onu keke kama de. Sa o haw yi ba o se na ye kan na. Mon pon ni komenu Yakopon sra bi ni mu ngo. ne enwe dasi. Odi omo agina Ko ho. nga ha mi ko. Sa wo haw bia O ke ba. fabra. E mon ma yebo mo. Yakopon be bo. Wono ne de pe Isaiah. Osi o ya Isaiah sa. E bo woni ko meja. O ye bi ni mu so. Makale mu no ko ma chon ni nye. O be kenka na ase no a chiro be Ke bia. ha mi ni ko ngono. Sa ha bi wo. Se satan chi chon ko go ni de no. Sa bo sam epian o se be bia me kika ya. Ne ngo ha mi no me ko Sa fon. de sa ha yi tu so a. O ba. Sa o ba. Ko a chemo ma yebo. Frere dia o be bo. Ne mo na mo bo. Be hu mo bo. Hallelujah. Amen. Ko apene obi no se mapo. Se ya sa ne me ya. Ko bo mo mu chi o. Wa bi Se bo. ya su tie me nyame aye hu. Ne kabine de ngara kisasi so ke. Kisasi 770 again. Obiye Osi me njimi. ne ko je ko sia. Men ko ye ko O ba sia gbo, o ba gbo. Ube wu. Ne so bu no bele. Ai bra Andrew. Lo ko apene hin. Ya beni mo to. Se ye ni ya agi kwa nyakopon di tu o ma ye. Lo ko ma gbo. Asa na ye be ko. Hallelujah. Amen. Mo cho ni ko me. Se nyakopon suma ebi E no. la sister wa ke me. Isaiah 61 verse 1 going. The Spirit of the Lord is upon me. Mo mi ko yin no. Nyakopon hu kokon e wo ne so. Because the Lord has anointed me to bring good tidings to the afflicted. Ko ne ipomunu. Me Osra ne ni mi na nga ha o mi o me. Se be omo wa ha mo no. Ne wa je mi na ya he. Ye yo mo no mo ndi omo ho. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captive. Ne pale pomunu. Osan sra ne ngo. Kan ni mi na ko mo ye. Se omo di omo wa ha mo. Ego wa no. E fa omo Ni so. wa ka ye bo me. Na mo fa mbo omo. Hallelujah. Amen. And the opening of the prisons to those who are bound. Kan ni mi na wo me chum. Omo e di omo. Kan ni mi na awu mambu kreme. Mo e di omo a prison. Ni mi ne kamede wo ke ni na pene yum abusom bon bi bahane bon bi mo ba ina abusom bi ibro na. Esi omo omo ye ni ye no. Me ba no be bo. Woni ko waka wa wo no me na abusom na wa ibro. Ye bi no mu ye de ye ho. Mo mpo ni ko menu. Se nyakopon asra bi no mu engo. Ah uba. Bra. Kune wa yi ko bo mo no aso le mo. Na ye mbo na mo bo mpa ye mo. Verse 2. Verse 2, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance
of our God, to comfort all who mourn. E hamne ka ba fie. Ka cha mu kwa ka so pa. Ne ma de beni mo babra ye ya pele me to suta. Bra Nyankopon be twe odebo e for na so no. Sa amre na duro. Ni na anga ha wi mo. Omo ha ye. Ka santa ne na wa hybro. E na obusa wanya ye ho. Beni mo bra to suta. Bra Nyankopon be twe o maso sa amre no aso ewi. Wa ye bo ni mi ne akomo yi. Ye mbo omo wo ha mu. Hallelujah. Amen. Verse 3. To grant to those who mourn in Zion, to give them a garland instead of ashes. Hallelujah. Amen. Kan mi ne anga zio na de mbo ma me ne de wan biasi e pipe na amaye kunim. Hallelujah. Amen. Yakuba Sauba. mon po wonu Nyankopon asra mo. mon guanu Nyankopon fa mo so. kan Afa ye so. wa yeboa Sa ye fandin boa. ke wa gbe ne mo chon Se ye wi a mekire. ni ne kuba ne yo ha me fu ne kuba Yama oba ha na sa ha be wo ho a oba yo Nyankopon mon be po fa ye ni so. ka be mo me odio Se na cho no kan. wa ka yeboa Ye fambo. opo ne Wanye ni ye. abusan na mo Abusa hu nyawo. opo ne Wanye ni ye. abusan wo mo hyo Abusa de yare ato so. opo ne Wanye ni ye. abusan wo ska ngodi Abusa de usam sika nya. opo ne Wanye ni oni ye. tumi ohi Ejuma sei. opo ne Wanye ni ye. o gba pon Owari asei. opo ne Wanye ni ye. ha o mi sun Oha kwa na wo abrabo. ma o ken Nyankopon sei. ibi meji no ne Asi mi mani. po menu Asra mo ngo. ne ya je ni mi na wo ma gbukre Onko yi omo a ye de omo a she ni praise. mi na ha o mi mi Mo mo ha mo no. eje mi kaji Onko yi omo fi. mo ne gba mo Nyankopon shira. kan bi ni Se baba ka ma yeo ba abaiwa. bible ken Bible say. ni mi na apione mo sun Omo mo ye de Nyankopon pe. ya ne mo bi o bayi Manya me ba no na e busham ni a hebro Bonsanya mo ho. ko na busham na hebro Ma bonsam nya ho kwan. mo ne gba mo Nyankopon shira. ko ma botu So ba ya. na ma jo ka je ni de no Yi ho fi sa ne ma de ya. abusham le je no ye Bonsam ne di wi e wo aso. ska ke fusi Discat wo. ko ko don sky Mama we ni ko ko tu ga mbriska. ska ka mana Mama we mama ni mbriska sa banya ska ntente. ni na mo ka mo Le Nyankopon de ama no. o potay So. ya e ke mo ja me jine me agbo Osi Nyankopon sum no ene ahonya de kese. ke o pa joni no nge Se woni gine ma wo ho a. no ni nge mu fe ko De wo obia no. Christopher Kristo ni sum ni. o ba joy Ma we ni je ho. bene Christopher ba yin Bra Yesu be ba. ana mu ka na ni no wa biasi Yin se wanya dan kwa. mo ne gba mo Nyankopon shira. ko bo watu So ya sitia. no mo ba ka me de nga isa sister ke ipon no menu Osi ma sra omo enwo. ne aje wo ka je pon Omo yi ye fi. aje wo ka je pon me Mo ye omo fi o ba atiti mu. ko wa je wo ka je pon Ni fi sa. wa nga o konya Ya wo okonya. so me bi aji no Asore ni dini. Bethel Christ Church Better Christ Church. ne wa nga kraken Yo nkrakan. ko nga chicha no no wa nga Easter region Se wo no ho ade wo Eastern region. nga kraken Ko nkrakan. ko fura Fodia. ko su ko fura Se odu ko fodia. ko besi ko ya kraken Bisa sa wo ko nkrakan. ko su kraken yo Odu nkrakan wa. ko umana kada manga rana bato Obehu okada boys no wo run about. ko so no mahino Ko pesa o transfer. ba si di bayo Omuji wan si. ko so mo manye Pesa betimi anan. o de ko ma kraken konya Waka catch up so bank nkrakan. go free station we blow Oh, ko e police station o kwan no ho. ko su le ju pe Se odu ho no ma. ko yo mo no ko be pe Se upa ho pe. ko mana sambo do mwasi Ye signboard e wo kwan so no. no chunga blow Asore dan no so. ko mana ka apodi ze block ko benga blow So mu try design blocks so no chunga no mo no ngale ju Asore dan wo left. ko ba So ba. mo po bi meni Na ko pasa ne ko mai. ma mi odio Se na tro no ne ma jo ka je ma ha Be we we fi sa ha no. ko je so mo nya kama Sa ofi so wanya na eba. yo be sama kitu wa he Pasa mai kitu wa ho. no o pe no pe Na o sane mo na ka apodi ze block no yo design block be all right. ne so me ko ngale na bacho So me so won chem pa edua. ko bele ju pe So o pa ho so a. de lo bi go ko we so no chunga And they blow no won drew go police station ho. O be pa Asore dan no ansa. de so no chunga blow pe Asore dan o kwan no. na no yo no All right. mo na sambo do Bon somebody. Bethel Christ Church Better Christ. International International. Kraken branch Nkrakan. bangaleju ko ba wa charge ko me Sa o ba ye san yare. mo go wa no me de ko ke po no ga isa sister Se na ka se wa sa ngo wa Isaiah. ne e hane O ma. shoka yijo Se bi ati yare ngwa eni chijo akoma yare. ke sikio diabetes Si che yare. chijo di palpitation Akoma wala yare. palpitation Wa akoma yare ma akoma yare. chijo ko ne mo no bim Akoma yare ne bi wo ha mo jambro so. la check bp Ne e fe no BP. ti pange Ne yare wo. ma so ba po po ya wa ko mo fon
ne draw ho e babo mpa ne de what to draw so e mo chamo yakopon be san yare kesa pra pa mo cham se mpa bo so a kesa tipon mo draw se mpa bo so a ye be bo am se e draw so a e be mo wedru mo go anu mo cham yakopon be fa so san yare mo ho ne ko ka secho yakopon mo na secho mi ye bia ni sisi ni ko na kuchu bo ha kutu ni kutu dwe ni ko mengane sinompio ebi mo ha twayale ni ko mengane angambisijo ebi mo ha yasi mo yasi te fa broad ye fo yare ke jilo before bin mo mo ko ba wan prepare bo ba ye be bo ke ya chipon mo ha mo ya edro sa ye be mo je po chowo be ya chiri he won man na po ka wa pia bo ha da so mo kra na edro ne pie na ko ya mo ko na cham wanya ya ko bele ba ne yi obi ne ho ba onya ne onya oni wanto ni ko na lo ka posi omo mo bubu egu ho ka stroke se bia stroke yare ni ko na ni ko na kucho bo abutum se ni kotodwe ke eleje ya ne ya ke enye ka pe yo ka pe ni mo be mo se ababa wa no wa ya abrowa ni yo ka pe ni mo abranti no wa ya kokra ko ba mo mo go anu o ba nya ko be fa yes ba pe ke gumu mi nya hu e fa huhum ke ni ko blo ya so we person tu ne blo asa onya akwenya ba na ibo ni fu da ho e bo anko fo bebre bi chama ko so le mo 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 do e bo pa nya e wa ko me ne chi onya wo ya me ko me ne mu ko me ne chi oni ko me e fie bi mo ha huhum bi mo ha si nyema bi ano kamla ka bu so mo na wa blo ke no se bia se bo sa ba nya ho kwa na bo sa nya ko so le mo e bo pa ma wa mo mo jemu ka jemu yakopon be mo mo biblo mo yakopon be bi kwa mo ya be kwa ba wa pe ni fu na ho e ya man ko fo bebre o mo ko ni la ji o e me pa ni se yo fu pla cho ma wuta ya we bebre nya ni nya na metimi a aka o wa fe ko ha bia wo mu o ke ba fabla that's wa fiada bia on fasting e empire bo ko pa e ko wa akasile e kan a pe bo ko solim e nyumra sorry pe be gbe so wa Tuesday and a Friday that's wa last Friday in the month maybe Friday last in the month wa pe connect yeah all night o ba ko no ba here bra ne be ni mo ngapi yakopon ye ke mo nya pani ni yakopon amade mo ne ba mo yakopon an shira ko munyo no e fa asem ke si jo munyo nge asifiti asem no e munyo ji mo asem ni si nyame munyo se na ka pani ko ye nja asem ni che mo munyo ni che ma jo ka je pom yakopon asem na ka sabe yi we fi ha mo ni che ma chamo yakopon ka sabe so ma ya yu nga ha o me chi be papa di hu wo ha o nyina mo ni gba mo ko bu yakopon an shira so ya so ti ama me amen nama enga no inu ba nge no sisi no ma no e wo TV ni ni screen mo sisi No mo man ma no pa le TV chambo ni. ko oye po ke pen paper lo ngba ka fono 024 024 1111 1111 1 ewe 1A4 ke 9 9 singefo 9 024 024 11 11 11 9 9 double 4 ke uba ulami o chem frame ko ma ikomo ni be di nko ko ma sole ni be bon ke sa ko ba itu se o ban so a o ma ba na ma wa ba mo no gba mo yakopon shira ɛmfa ho baabi a wo so wɔ as a minister of God wobɛtumi ajoin yɛn frɛ yɛn ama na wɔbɛka yɛn ho ɛma wo ne wu so bɛka wo twɛdi ampɔasɛm akyerɛ amansan Grace Pulpit with Broadcast Jesus Christ the living way of life ɛnna mi pɛ sɛ mi esua ade kakra na ade kakra mi pɛ sɛ mi esua sɛ deɛ ka Kristo som a ɛyɛ ana mprempren no nipa bebree ɛnti Kristo som ase amen bebree nim sɛ wobɛkɔ nyame fie ɔna nso bɛkɔ asɔre dɛm kɔ na ɛde ɛkyɛ sɛ ɔsom Kristo bɛɛ sɛ wakasa wɔ fie kɔ na ɔbɔ mpae na ɔyɛ nyinaa ɛtɛmɛ ɛfata Kristo som ɛde ma ɛwade sometime ɛyɛ a ɛtumi kɔ nyame fie na yɛdi emu akɔ munim ne fam yɛkɔtɔ nwom de ehu munim ne fam ɛnso yɛakoma mu no efi nkɔ na yɛakoma mu na nneɛma a ɛyɛ a ɛnsɛ fata no a ɛno nko a na ɛwɔ yɛakoma mu tie sɛ wokɔ asɔre a ɛnyɛ asɔre kɔ nko a wo na ɛnyɛ ɛnyɛm to nko a ɛna ɛnyɛ adaase bi a wɔde nko a ɛkyɛ sɛ ɔsum nyame but akoma na ɛkuta wo no the way a obesi any obi akasa the way obetumi afa onuado awo obi akoye ne nkabo ena kyese oyo Kristo ni ampa tie emu a edepani atade a yehye wo wahye atade watwe atade kofo anase watwe akoso anase nantie bi a wo nantie akofo bi da bi Kristo sum eniye eni kasa eni onuado eni biakoye any nkabo any chese asimase we Kristo na se omo biaseni a ebiaseni so oni adafo otemi ni ye na abrabo ene be chese o ye biaseni
sometimes kura mo nipa na okọ kura ni obi na say oka ti say nipa wo ye wiase ni but wo nkasa na so mo say nipa na wiase ni ene enka so ye wiase ni en say so ni nipa o ye nipa but abrabo na obo no pata Kristo abrabo amen o ye nipa ti say wa o moja ti say wa o bibia ti say wa but na abrabo na obo no say fata ebi say wa no san wa bo o awutime nante o fata wọ́n nti esi yẹn ho sunsun bi ada o Kristo ni ẹni ewiase ni ntẹm anaasẹ yẹn ho sunsun a ẹda asọre kọ ẹni nea ọkọ asọre ntẹm oni adọfo otimi mo ma nhwẹ sa yẹn ho sa ni Yesu na yẹn ho na asọ na yẹ kọ nso yẹn kọ asọ no ẹwà kumapam yẹn nye bibi akumapam sometime okọ asọre a ẹmọ obi nka jọ sẹ bi akọto offering ana ẹmọ ọsọ nka jọ akọto offering. Yes, offering who will be to only be so any force. But in some brain so me must be but in some brain some is some about two offering. Now so one sorry uncle to be now it's okay why since now obia a show na ni pay your two uncle to offering. E ni pay that now I say what is the sometimes sad no be brain equity if you are sinful to mutimi kwa so. Ana sad be bring kutia yen say meko asori we na sorry na say koto ofra yes say alive person koto ofra na bia me wa minister o butum me da koto ofra na in go say jama sada me ko asori so what you say we no for me so what you say yes say koto ofra ye nyina yes say alive say fa koto ofra shi ni mi butum dem fa koto ofra It's many who know what some mega seven kwaso no but as one person oti say mama papa onyadofo ema wani wu ena me hwe sabra bono no aka se won kwaso le debi kwaso le enyo ofre no bako 20 mema obeko so ani mu debi onyaba no bema timase ema wani wu kwaso le oso mrebeso sina Christus is kind e chapter 3 verse number 1 or say there is time for everything. I did your name. Ebia omre na nso ye nti na woni shi wo boto mo beto ofe no. O ti ase. Nti ebia ade tie no ebia ko a wo asafo no ma we hu say asma si we. Ye say boto ofe wan ti aboto bi. O jan na ni ewu. There be nti ni follow week no aba no. Oh ene me pe bibi ma no. No fan to the boto no so boto ofe ni bi. Enu no ko amso akobia boto. Sane rade na ade. Any obidia ba no pa obidia ba ewia be da pa nyumre well so I can't start for everything now also many that time no we hu wa se won so nti ade ti on ba pe wa pe bibia ma na also dia koto ofu ti minya ba ma en hwe se won do ofu nti kwa so me se o pa so Kristo sum eye akumam akumapa eni odo onyado ene chese nipa we Kristo sum ye ka sofo ese o ya doye o hwe wasore ma ena ife nyi wasore ma nko obi a wa nche a nko asore kwa no mu na ese o ma bibitimi ka wakoma ni po ni pa no die o be ya ma ni pa no e be ma ni pa na de aba ni fi so ni mi adu die o be ya ma ni pa no e be ma ni pa na be de o be ba na mi fi o ke aso we de me ko asore afi de me ko asore ana nede de papa ayi me ko asore go pe won yes we are so for the bad bebre no ye munye if you cry ni pa be o cry a be ado bi ama no cry bi cry no o ye cry be so be sa de ara ma no wow so that is count you so for e so ye e free onu si ni akoma pa sa wo so for no tie no ko ye so for met ba ka so ye so ye so for ma no ye so for de papa no be yama enuanom no e sa wo so de o bu papa no bi esa nya ma no be papa no yiska bi de ma enuanom a ema obunfu se bi amunya skeli di de bi e adoye e di nka pom bi odo onuadoye de ebrem ena ema Kristo ye de epija oprekope onuado fo wo hwe me a otie me aha your brother of Jesus Christ International Ministry so for Reverend Alex Gama Edan General Overseer Kristo som no e ye odo eni biakoye eni kambo o sia onya sretre no I don't say so we were apostle, we were Pentecost, we were Methodist, we were Presby, into which I now sing because of 1 year who changed my mind. There be. Nyame back on the sun.
ye ka nyame anyam na wo so no ko na nyɛ so no nti ade nta wo Pentecost nya na wo san no wa wo so ntia no wo apostle nya na wo san no wo so ntia no because of enye won na kwa so mo ye moja ba ko mo ye nua no amen kakra me kan che wo se hwe team na se wo bo se me no ma bo 0248 17 4434 and I say 020 3 555 777 0203 555 777 and now 0272 776393. Me a ultimately Reverend Alex Gamma, the Prophet Alex Gamma. You know, brother of Jesus Fire International Ministry as a friend. Only out here, me friend. You can't resign so and you put the achievement. Or the achievement, man, torment ya. Or see a do much and the achievement be brave. Ebi the young tour, ebi the Asampaka, ebi the comes, ebi the comes. Ebi out there comes, Miss Media Yarisa. Yarabi how the to Anamona bra. Brabeshia Reverend Alex Gamma said before Alex Gamma. Na entrance 101. Ni enkasa. Na kopon besa yare. Enyame na mesa yare no. Minya nyame, but nyame ba na meso. No ayo bisa de ama. Oni a otie ni. Shemi. Alex Gamma. You know Bessia. Brother of Jesus Fire International Ministry. Asafo. Ni eno otie. Me da wase. Do wase. So what am I? Ugo bodika. Ugo fobia sunyane. Mase. Sumanya. Mase. Papa. Akoso mo pon. Maybe be a will be around a super top, maybe a other friend, move the trust 101, and that's all from one look as 101. The match show, how near our never because I met you, I didn't know me, there are the Yachan, the match show. It's near me, Yachan, and by boom, you'll be Yachan. Uba, Habape, what as I met you, I would have forgotten. Made I was saying, Grace Pulpit men aso frɛ obi na obi so bo obi amane ɛmfa ho baabi awo so wɔ as a minister of God wobɛtumi join yɛn frɛ yɛn na ma na wɔbɛka yɛn ho ɛma oni wu so bɛka otwedi ampasɛm akyerɛ mansan Grace Pulpit with podcast Jesus Christ the living way of life afei yɛ krado na yɛnti the next word with a servant of God. Remember to tell a friend of Grace Pulpit today.